Gɔaa ɛlɔ̱ŋ, gɔaa. Banɛ mɛ bä käp cuɔ̱ŋ mäth. Cɛ lɛ duc kä bä lan Ŋundɛŋ bä kɛ, cia jakä wee, cia ja wee, cia lɛ liŋ ni kɛ kɛ nhiam. Ta̱a̱ liŋdiɛn mi nan. Mɛn mɔ cɛ ci thaar cu ben ɣöö dɔ̱ŋ tɛm tɔn mi go̱o̱r ni ɣöö dee bi la̱r yɛ. Cɛ inɛr yɛn ɛ diaal kɔn ci ben, mɛn dɔ̱ŋ ram nan dɔ̱ŋ bi message mi bi wä jɛ after. Nɛr yɛ kɛ ciöt wecdan. Nuäärɛ kɛl. Tämɛ dɔ̱ cia nɛn cä biɛn ni pan, mɛ cä moc kɛ message mi tɔt. Pan ɛn ɣöö tɛk mi tɔt mi lɛ rɔɔdɛ rɛy lɔkä ni. Dɔ̱ŋ ci riwdun ɛ cu ŋa̱c yɛn diaal, ɛ thilɛ mi dɔ̱ŋ dee lɛ la̱r raan thi̱n. Ɛ ɣöö cɛ wädi, situation kä wa̱a̱t, ŋotdɛ ɛ intent, bɛ jɛ ni mäth, kä kɛn gaari thɔŋ ɛmi. Ɛ ɣän share message dan, malɛ, share message dan, share kɛ mi la lätdä ni wän. Share kä rom ni kɔn kɛ ɣöö message ni ti la kɔn ka jek la wa̱a̱ na lo̱c kɛn. Duŋ wäd ɛmɔ, ɛ jɛn ca lar yɛ mɔ, ɣöö duŋ wäd, ŋotdɛ mäth ɛ very ten, kɛ ɣöö kɛn gari, ca tuar ca tuny ɛ mäth. Ɛnɛ, kɛ ɣöö ni wän ɛ puc te na kä ɣöö, ci na dee nyiny kamnikiɛn. But now, I don't know ɣöö bɛ pek i̱di. Ɛ ɣöö jiäkɛ, ŋotdɛ jiäkɛ ɛn situation. But ɛn mi nan ɛ kulɛ ben kɛ rɛw kɛn kärɔɔdiɛn. Riet ɛ nhiam, malɛ Gatluak malɛ, malɛ yɛn diaal. Riet ɛ nhiam kɛ threat ti canɛ nɛn cäŋ i̱, kɛ duŋ köpɛ, mɛ bɛ Garga̱a̱ni riek, mɛ bɛ kä köpɛ. Mɛ ciaŋä nɛn cä biɛt, la ɣöö tämɛ thil mi lɛl ɛ nyɔk go̱o̱r ɣöö bä ruac kɛ kui̱dɛ, ɛ ɣöö ɣän la ruacɛ kɛ gua̱a̱r an ŋa̱c jɛ ɣöö nɛmɛ ja bi tuɔɔk nä. But mi cɛ tuɔɔk, cɛ tuɔɔk, then I am done. Köpɛ, it's over. Ciɛ yɛn weri kɔn te raar mɛ liepä mɛni thaak mɛ go̱o̱n wä bi ji̱, bi gar Africa bi wä tɔ̱ɔ̱c. Kɛ wä yɛn nɛy ti kɔn la ruac ɛlɔ̱ŋ kɛ kui̱, especially ciek kɛ yɛn supporter, nyin SPLM-IO. Nɛmɛ message mɛ wɛ kä yɛ. Tämɛ dhɔran raar wanɛ ciɛ pan nɛɛnɛ jɛ, tɛkɛ conference mi ca wä lɛl ga̱rɛ SPLM-IO. Cuɔ kulɛ bä nɛɛni thur nikɛ i̱ wa ca wä lɛl ɛ kɛn kä Washington DC. Tämɛ kɔn nuɔri min pen kɔn wä banɛ wä nhiam. Ɛ thil la thukä. A thil la thukä. Ku min bi na wä na run ba wee a kuɔr kɛ wi̱dɛ. Malɛ Kim. Min bi na wä na run ba wee a kuɔr kɛ wi̱dɛ. A ca lat. Ji̱ ram bi lat dɔ. Jɛn ji̱n bian gua̱n tɛɛr nɛni diaal. Ɛn i̱ yɛn ci mɛ cä lar yɛ cäŋ i̱ tämɛ na ci na loc ko̱r. Kä tämɛ duŋ Gat Macar kɛnɛ gar SPLM-IO bɛ rɛ nyɔk ben nhial. Kä ta̱a̱m bi rɔɔd nyɔk ben kɛ jɛ nhial, ciɛ tɔ li̱ŋ kɔn kä Jubɛ mɛ ca wur cɔal i̱, Bol Mel mɛ ca woyä. Salva Kiir dɔ̱ŋ bɛ go̱r ɛ wä bɛ Nuäär bɛ kɛ nyɔk compromise. Kɛ wä go̱r ɛ wä slowly, ala mɛ tɔɔdɛ mɛ ci duɔth bɛ kulɛ bɛ nyɔk naŋ di, kɛnɛ wä bɛ na ku bɛ nyɔk dääni ni gɔaa. Kɛ Salva Kiir cɛ lät kärɔadɛ. Ci mi la lät Gat Macar kärɔadɛ. Mi lar yɛ yɛn nɛy ti kɔn te raar, ɛ wä dhɔran bɛ rɛ nyɔk dääk. Wä tämɛ ci na loc ko̱r. Bi ŋuɛ̈ni loc ko̱r, bi ji̱ cieŋni kɔn ci lɔcdiɛn jiääk bikɛ loc ko̱r. Na ba wi̱dan bi nyɔk bur kɛ SPLM-IO. Ci mɛn tämɛ lɛl kɛ conference ni wanɛ mɛ, nɛ kɔn ka li̱w ni raar. Threat ɛ di̱t ɛ pay kɛnɛ lɛl wanɛ mɛ kɛ kööbɛ. Ɛn tämɛ ci raan kiɛl kä mi dee kiɛl bi ba kä Akobo ɛn tämɛ la da̱a̱ bar kɛ ni wi̱du. Ɛ jɛn kualɛ go̱r ɣöö bi gar Africa bikɛ bi kɔn wä tɔ̱ɔ̱c. Ko nɛy di kaŋ kɛ nɛy yɛn nɛy di kɔn te raar wanɛ mɛ. Kä jɛn mi dhɔran mi däärun ba wee ŋu la ŋu däär dhɔn wärä mɔ. Ɛŋu kä thil thukä. Ciɛ nɛy diɛ kuala ruac cäŋ nɛy tiɛ kula ruac, yes, piɛlɛ ma i̱ ɣöö tɛnɛ tɛnɛ. Ka ni tämɛ kä Akobo mi ci Galuk wee lat jɛ ni deŋ käm ni ŋuɔ̱t deŋ ŋuɔ̱t. Galuk ruac mi lat diɛ Akobo ni mɛ 100%. Ai ɣöö jani ai ɣöö. Ɛn tämɛ kual ɛn tämɛ rɛy rɛy kä Akobo kuat kɛ ni jual kiɛn ɛn tämɛ ni kumɛ ni bi ni kumɛ yɛl ɛn yɛn ɛ cäŋ ɛ cow ni ɛn. Ko ni Gatga̱a̱c mɛ bɛ kä Akobo di wɛ threat di dee dan ɛ gua̱r kɛ pal ma̱a̱cni wuri cɔal Lam Paul Gabriel ka ni ɛn tämɛ. Dɔ̱k di wä yɛ tɛk na puc but ŋäc yɛ wä bɛ wä by all means. Ko Akobo is already over. Ciɛ kɛ gua̱th rɔ kɔ̱kiɛn. Bɛ ram mi la thuɔ̱k ci mi la rɔ thuɔ̱k kɛn kɔn nɛy ti la da̱a̱ käp kɛ ba käp ŋuɔ ba näk. Yɛn gaat rɔ kɔ tin te raar. Tämɛ ciɛ tämɛ mɛ ci Clubhouse. La social media cual Clubhouse mɛ cɛ ben. Cuɔ Nuɔ̱ri wä pen ɣöö dee future dee wä plan. Cuɛ te nɛy di yuɔ Clubhouse yuɔ naŋ kɛn mi cual Clubhouse na kɛ nhiam. Te la lat kɛ threat wan mɛnɛ. Ai wä bi ba thil kɛn kula nin tem. Kuay la jiök kɛ din tem kɛ wä the good thing wä cɛ rɔ kat kɛ nyin kiɛn. Ɣän thilɛ announcement mi bä mɛk. Kuɛ la ɣän Galuk ɣän a dup. Yɛ mɛ cä lar yɛ cäŋ yɛ bɛr mɛ nɛn cuŋ wi̱i̱dɛ wän mɔn tämɛ. Kanɛ nu rar for nothing. Ku la wä run mɛ bi tuɔɔk ɔ. Ɣän Galuk ɣän ram la kun a wuɔn ahead. Ma bi tuɔɔk ɔ run ɔ mi lɛy lɛ wä ka jɔɔdɛ. Ɛn tämɛ kä ji̱n ɔn päl Riek Gai Kome dan, for example. Mëë ci nɛ wä ruac yɛ kuala lar yɛ. Mëë ci nɛ wä kä Akobo. Kɔn gar lɔ kä kɔrɔ jäl nɛ la lɔw. Thil mi naŋ South Sudan thi̱n, thil mi naŋ SPLM-IO thi̱n. Cuɔnɛ wä jiö cia conference ni cia bi la̱t kä Akobo la mal. Mi lat ni wä gar lɔ kä rɔ ca näk. Tɛkɛ mi cuali cuɔl, tɛkɛ mi cuali cuɔl dɛ aŋä nun duɔ̱ɔ̱r i̱ raan security. Cuɛ bɛɛr mɛ yuɛ print. Jälɛ kɛ bɛɛr pɛt pɛt inɛ. Yuɛ thur. Kɛ kɛn WhatsApp ni ti kɔn. Cuɛ thur. I̱ jɛ yɛ kä muktab IO. Nɛmɛ muktab IO kä Gambɛlɛ. Nɛmɛ muktab IO kä Adis. Nɛmɛ muktab IO kä Jubɛ. Nɛmɛ muktab IO. Jɛ Galuk, Galuk. Cɛ ben. Ɛn tämɛ jaarɛ jɛn ci raan SPLM-IO. Bɛɛrɛ jɛn ɛn. Ɛn tämɛ ba, bɛ jiɛn. Bɛ jiɛn kä Akobo. Jɛn kula ni cuɔl dɛ. Kuɛ lɛ kä Akobo ɛn tämɛ kiɛ tɛni. Mɛ cuk ben i̱ bi dɛɛr. Kodi ɛ cual ɛ cuɔl dɛŋ yɛn gar mi tɛ ram mi te kä Akobo wan mɔ. Mi ŋäc gar cual ɛ cuɔl dɛŋ cɔl rɔɔdɛ ran security duŋ SPLM-IO ni. Kiɛ cɛ bä wä kä kumɛ. Ko nuɔmɛ ci gui̱k mi riŋ ɛ kui̱dɛ diɛn ɛ bä. Ani ɛ bä wä. Jɛn kula ni tämɛ. Ɛn tämɛ mɛ cɛ cop, mɛ ci Gatga̱a̱c cop ni kä Akobo, ram mi ci dɔw dee yɔt Gatga̱a̱c dɔw. Ram mɛ dee jiöni yɛ ti duer puɔ̱nydɛ. Cɛ dee mɛ jiöni Gatga̱a̱c ti duer. No. Riek Gai Kok cɛ tɛk over tämɛ already. Ram mɛ dee duer kula da, ram mɛ dee Riek Gai yɔt mac kä Akobo ɛn tämɛ. I̱ IO or whatever. Ko̱n nɛmɛ, ɛ kɛn, kɛ ti̱ri̱ kɛ kɛn kɔn kul, ram mi ciek kɛ mɛ ta̱a̱mɛ. Ɛ kɛn kɔn la gaŋ kɛ nan. Ko yɛn a liɛŋ nɛmɛ. Ci gar a SPLM-IO, tɛk mi bä ku lar yɛn tämɛ. Wec mi la nɛn jɛ mɛ. La kɔn a lat over and over again. A wa wec tɛ nɛy da̱ŋ diɔ̱k. Tɛ rui̱ ruac ni jɛn ɛ wec. Tɛ kɛ ram mi tɛɛr ko̱r. Tɛ kɛ mi̱eth. Nɛy ti kɛn diaal ruac kɛ wec kɛn. Nɛy da̱ŋ diɔ̱k ɛ ti. But wa mi nhiam. Ram mi nan la la tɛɛr ko̱r. Nɛy ti̱ti̱ ciɛ mëë la lar kɛ mëëdan wee la rɔ mɛ ŋuɛt cuɔ̱ŋ. Ciɛ ŋuɛt lɔr ɛ baŋ. Nɛy ti̱ti̱ mi cia kä moc pursa kä community dun yɛn a. Ciɛ da̱ŋ la baŋ community dun mɔ ciɛ da̱ŋ la baŋ. Threat ɛ dan mëë lɛl yɛn ɛ kä Kööbɛ cäŋ i̱. Duŋ mi thil i̱ wee ca wun thuɔ̱k tin bum. Ti la ri̱i̱t raan duɔ̱ɔ̱r ca kä juɔc dɔr already. Gatga̱a̱c dee ben kä Kööbɛ. Ala Gatga̱a̱c puɔ̱ny cɛ dee cuk kä Kööbɛ. But mi la bec kä Riek Machar bä cɛ dee te kä thiec in tämɛ kä Jubɛ. Ma tuɔɔk tɔ̱rɔ ɛ ɣöö nɛy di bä buɔ̱m kä Nuääri in tämɛ. Juɔkɛ kä dɔɔr kɛ ruac jiääk, ŋa, ko ji̱n thilɛ dhɔr. Ciɛ mëëdan ɛ cɛ tuɔɔk ɛ 2013. Nɛy ti kɔn ɛ kɔaar rɔ̱diɛn cuŋ ba ku lɔ guɔ̱r tha̱a̱ŋ a kɛ wun Nuäär in buɔ̱m buɔ̱m. Ci mɛ te na Gatdeni. Ci mɛ te na ŋa̱ni. Ba nɛy diaal tɔ̱ mi canɛ kɛ juɔc dɔɔr kɛ thok jiäk a ŋa̱ nani bɛ ŋu kɔn lel, i̱ cɛ ŋu kɔn lel, i̱ cɛ ŋu kɔn lel ba la lo̱ni ɛ wee ciɛ ku lar ɛ wee tomorrow wee nɛmɛ bi tuɔɔk ba yɔn wi̱cdu tup. Runi kuɛ lɔ tuɔɔk bi nɛy kɛn nuɔɔn a la juɔc kɛ na dɔɔr yieeny. Ciɛn ti cual rɔ̱diɛn cieŋ kuɔth ni ti kɔn. Ci yɛn nɛy ti kɔn te kä America ɛn tämɛ kɛnɛ nɛy ti kɔn te kä Australia. Ti kɔn cual kɛ rɔ̱diɛn cieŋ kuɔth ni ti kɔn. Te kua plani lɛ pen ba rɔ gu nɛk. Ɛ tämɛ kɛn kulani. Ca wun in thuɔɔk ni dee raan duɔ̱ɔ̱r la te raan kɛ riet wei. Ba kɛ diac dɔɔr kɛ thok jiäk bi nɛy diaal yuk agree kɛ kani ɛn tämɛ. Wuni ro̱l ɛmɛ. Cam kɛn buɔ̱m thi̱n. Ŋundɛ cam ro̱l buɔ̱m ben imäär. Ɛmɛ bekɛ nani wal. Buɔ̱m ɛmɛ bekɛ nani wal. Ɛn ɛ ci pay bi tuɔɔk walɛ ro̱l Nuäärä ɛ ɣöö Wuruŋ Bum mi ca yɛ go̱r ɛ wei. Bi kulɔ la wi̱i̱ni na mi ci min go̱r Wuruŋ Bum mi cɛ ben. Ciɛ tëk ɛn ɛmɔ. Wur mi nɛn duɔ̱ɔ̱r kä bɛ la̱r na ɣöö gari wuni tɛ bi jiäk mi a benä kɛ ɣöö mi cɛ ben bɛ rɔɔdɛ yuth. Ɛ jɛn ta̱a̱ te wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛn ɛmɔ. Ci wi̱c muɔ̱ɔ̱n ciɛ wen ɛnɛ, kuɔn tämɛ ni da̱r rɛw ni kɔn ca yo̱ ba̱ny wi̱i̱ tämɛ. Kɛ ji̱ gueeri, ji̱ mi̱eth. Kɛn ni luaŋ ni ruac baŋ. Ca Wuruŋ Bum tämɛ ca go̱o̱r rɛy Nuäärä. A jɛn yɛn ɛn ro̱l buny mi ci dee wee jiɛc rɔɔd wee ji̱n Wuruŋ Bum ba juɔc dɔɔr. Ca i̱ go̱o̱r. Bi ku lɔɔl ɔ wi̱n na nak na bär, nak na bär, nak na bär, nak na bär. Kä ca wuni ti kɔn dee duŋ bär tin dee duŋ bär. Dee ri̱t kɛn ca go̱o̱r. Wanɛ mɛ kä South Sudan, nakä na ja̱a̱ŋ, nakä na ja̱a̱ŋ, nakä na ja̱a̱ŋ. Kä mi ca wee i̱ tɛkɛ wur mi dee duŋ jäŋä mi dee ri̱t. Ba wee ya i̱ go̱r. Okay, kä kul go̱r ŋu. Nakä ni ram mi gua̱n ka̱a̱cni. Bɛ nɛ mi wee tuɔɔk nɛ bä nɛ mɛ lɛl nɛ. Ay wee. Go̱rɛ warɛgakni Lam Paul Gabriel. A köp nɛ mi yira. Okay, jani Lam Paul Gabriel. Dämaar ma jani. Pal ma. Kani. Tämɛ jɛn situation ya rɔ jɛ thin nɛmɛ kɔn Nuɔri. A wa ji̱n mi ji̱ ram mi nɛn duɔɔr. Kä di na jiö tɛ mi jiö mi a bi tuɔɔk ni. Ca i̱ go̱r. Makɛ ni ji̱ ka̱a̱cni. But ɛn tämɛ kua̱l la̱r jɛ yɛ lo̱ mɛ bit kɛ ɣän in da̱rɛ wä ti lo̱ ni ɣöö ɣän bä ba nɔnɔ ɣän. I̱ SPLM-IO is over. Kä Kööbɛ. Ŋa̱cni ɣöö dɔ̱ŋ bikɛ bi raar. But now it's reality, it's gone. Wala wä thil ram mi dee lia̱a̱ nal ɛnɔ. Ɣän yɛn bia te mal. Ɣän ŋuɔ̱tdä mɛ biɛtdä mɛ lo̱o̱ wä bä ruac kɛ ti kɔn lat kɛ rɛy dhɔaaran liɛpɛ kä kɛ ni da̱rɛ wä ti. Ɛ wä cä rɔ mat country jɛn ɛ cä la̱r yɛ. Badɛ kɛ kɔr kɛ gua̱a̱r tɔt bi wee ben. Ci bi lɛ ruac ni ɣän kɛ ɣöö nɛy ti ŋu ca lɛl nɛ ca lɛl bä thieen yɛ ciemɛ la thiee yɛ mäth. Ŋa̱c jɛ tɛ ri̱wdiɛn kɛn ni wä lɔcdiɛn tämɛ ɛ ɣöö gɛl wi̱i̱ ŋu lɛl. But bi gua̱a̱r bɛ ben. Ku la wä ɣän dee lar yɛ yɛn nɛy ti kɔn dɔ̱ŋ ba wä jiöörun. Ɛ tämɛ tɛ mi̱a nɛnɛ ni kaŋ kɛ yɛ kä social media. I mean, mi a lat kɛ ku circulate ni. Ɛ i̱ te mɛ Salva Kiir dɔŋ de bɛ Riek Machar lony run ba i̱ cu bä kaŋ. Bi Nuɔr wee thil mi ciɛ jɛ te mɛ yɛ ku gɔaa ya Riek Machar lony yɛ ku gɔaa, te mɛ SPLM IO ɛ wee cɛ gɔn already. Kɔn te mɛ, te mɛ lɛ bol nan cɛ cop lɔc na kɛ jɛ jiɛ ci jiɛ kɛ lɔc na. Yɛn nɛy ti kɔn te raar cia bi ŋäc. Cäŋ ca lony run ɛn Gat Machar. Ɛŋu bi tëëdi mi thilɛ duɔ̱ɔ̱r. A wee ca ŋa̱c ɛn tämɛ ca dɛy. Ca nɛɛkɛ diaal a puɔ̱n. Ca nɛɛkɛ diaal a kuɔ̱k kamnikiɛn yɛ thuɔ̱k ɛ da̱a̱l a baŋ. Ba bä yuɔr yɛ jɛn ɛn tämɛ bia ku bi nyieny kamnikun yɛn Nuääri. Ɛ i̱ tɛɛ Gat Machar mi luɔ̱c kɛ jɔk. Ɛ Gat Machar kä mɛ yɛ jiɛ rɔɔd jak wa yɛn ɛ thiec ji̱n. Na bi tɛr bɛ cop bä loc kamnikun. Bia wee gat kä ŋun ɛ kɔn Nuääri. I̱ ca wee lar kɛ jɛ ram i̱ ciɛ Galuk ba wee Galuk ba ŋuɔ̱t. I̱ yɔ can wä li̱w kɔn diaal ba wee gat ŋun ɛ Nuääri. Nuääri. Anyway, Nuääri kɛl.